Pamo di, pamo si ta theklong ja hedi, mane osomar po, West li East he, East he nala Deithor mane koson ne Model College a principal inut abang he, Karbipi aphansi cholangrem detlo tho, mane karju pen ta hedi ning oi dun meme. Anke laso amonit aphan non abang ke police atum pon pon-etlo tho. Anta pon-etlo pusita pon chot abang poisa pi pen joklo mati. Lasi Karbi atum ta non kethur nangpo, anke thur pensi hedi, mane chingrum pensi lahan ke jat penoi, si mate koktha tame pi nangpo. Athe ke jongsi la inut aphan le ako lason thot lo thuplot lang pulote, ako kaprek atum ta vangpo, lason choklem lepo. Anke non abang ke pilo, arloso abang ke 18 years tho ason karjudun long hedi, karjudun long ateng te hedi. Lason inut Karbipi veklo tho, Karbipi vek aphansi cholangrem det tho amonit, anke amonit a principal amen abang ke Deepak Kumar Bora tho. Lalo de amonit ke yo. Anke la dede aphrang ta inut abang hem lason abang ajat amonit atum hem do chododun chot, Sumila Ronghangpi pu ne koson ne hode amen mistake det pote sorry lo de. Mane lata lason thakthak si hala anta me kaidut pensi pathilo, cholangrem det pensi me kaidut pensi pathilo lo hala anta. Hala anta justice, justice, justice pu longle, anta justice longle. Non hala aphan longle jong non lahan la ako ansose monit atum hedi labang ajat atum he. Bang keche kebe aso atum bang ansose ako non bang yo nangcheplang thu bomlo, Karbi Anglong, Karbi Anglong dodun se si lason nangcheplang lake hai, lale matha non. Lasi jongsi Karbi atum non sam chingrumpet sen pen he. Jongsi laso apot cherap unde pulote non ephrang ke lason bompo, anke ne kachiningri Doctor Tuliram Ronghang akehai non MLA sir lo. Non latum ta kethe keding atum ta cherapdun tame ekdom di la jongsi son le padam phlop padam phlop lote di Karbi atum avelo kevirlo, non ta kevir tanglo, non ta virpo. Lasi di arloso atum anta kepu kangtung hedi la Karbipi atum arloso atum hedi la bang ajat along he. Bang ajat along chepahailo dun chesi me. Non ladet ta kali inut hala Kheroni, Kheroni along ta inut osopi ason arloso inut Karbipi aphan cholangrem det pu hala ta itir news vanglo, hala ta ingsamrilo. Non hala Sumila Ronghangpi pu ne pini hala asopo ta ingsamrilo. Anke non la jongsi pangsamri lang pote Karbi atum avelo kevirlo. La-an cholo. Lasi un-an share tha, anke un-an thur-en dita nangpo, jano video bonai yo, post noi, jano klem, ekdom pa-viral lamo, ekdom mane Karbi atum sob achini labang po chingrumpet pensi hedi. Kokthat sitame pi nangpo, law and order ateng pen hedi. La-an se sep lote di avelo bang ajat atum phere thekthelo. La-an cholo. Jongsi non sam le chingrum thekthe lang pote avelo Karbi atum jutlo, la-an cholo.